dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, antimong Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api king infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api king infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng manga tatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na banganan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga, daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Kampanyausan para karing diakonong ume mi-ordinan anting presbitero. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding diakonong magsadyang mi-ordinan anting presbitero. I Reverend Omar Niño Vitug Defensor, anak da ri Mister Joselito Vicente Defensor at Misis Analisa Vitug, makatakdang mi-ordinan king June 6, 2023, alas 9 ning abak a maganap king Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion, Floridablanca, Pampanga. I Reverend Arjon Magat de la Cruz, anak da ri Mister Ariel de la Cruz at Misis Josie Magat, makatakdang mi-ordinan king June 8, 2023, alas 9 ning abak a a maganap king San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. I Reverend Christian Rey de Dios Kayanan, a anak da ri Mister Renato Kayanan at Misis Paula de Dios, makatakdang miordenan king June 12, 2023, alas 3:30 ning gatpanapun, a maganap king San Guillermo Parish, Cabambangan, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan da ring balayan ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Remigio Soto and family, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Gloria Matic, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drug Store, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Pauline Gopez, Veronica Arevalo, Faye Mercado, Jong and Christy Rivera, and Omer and Vilma Valencia. Antimurin karing special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Janine Maun, Kimberly Torres, Joseph and Mylene Pring, para king aldo nang kebaitan Salvador Patdu, king 85th birthday na, para king kapaldanan nang Ana Marie Gozun, Alejandra Valencia, at Nancy Dimabuyu, antimurin para king malagwa nang kapaldanan Mylene Lopez, Maximo Sablan, para king death anniversary nang Epifania Villanueva at Alberto, at king 9 days nang Jesus, at para karing panalangin tamu na yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung i Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, Lucia, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Mila, Michael, Mardy, Nilo, Carmencita, Virgilio, Abelardo, Abacan, Anastasio, Teresa, Jose Sr., Soledad, William, Octavio, Ronald, Esperanza, Angelina, Rudolph, Rene, Dalisay, Fausta, Marita, Lilia, Delfin, Susana, Teresita, Nasing, Jesus, Eden, Jose, Elmo, Fausta, Louis, Rodrigo, Richard, Herminia, Medardo, Fernando, Eduardo, Julia, Julio, Let, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad ta pu ngeni at kayabe da ring koro, idalit taya ing pamuklat a dalit. Masaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu. Nung nu ya sa menimuna, itamu makatuki tamu. At kaniting kekatamung kapagmasusyan, kilalanan tamu ing kekatang pamagkulang, ba tang tune miangat at miras king keyang kayarian. Ginung Jesus, mabibie ka ngeni king ligaya ning Ibpa at karin manalangin ka para kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, kapamilatan na ning Espiritu, kayabe ra ka manggaman king kapupusan ning panaun. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, tutuburan mu kami king yatu ban munye patutu keka at isundu ing obra mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. King matas a banua, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua, kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding kaisipan mi misadya la para king panyatang ning kekang kayarian, inyang dela me i Kristo king e ra ayabut ding kekeng panimanman, ban keta pagdulapan mi ya king keyang ligaya. Mananu na sanang atukyan mi ya nung nu ya menimuna, at atuklasan mi ing kekeng kapanaligan king keyang ligaya, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang depat na, ampon ing tiru nang Jesus ibat king kamumulan, angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakwan yang panabilin king kapamilatan ning Banal a Espiritu, karing taung pinili nang antimong keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, Maralas yang pepakit karela king miyayaluang paralan a e karaniwan. Antimong patutu, king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian ning Dios. At inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela, E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku ning Ibpa, a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan ning danum, dapot ikayu, e binang lambat ibat king aldong iti, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ding apostol, at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan king Israel ing kayarian? Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku, ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo, a e mangaintulid kekayu, ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot, mikatmuan kayung upaya, potang datang ne kekayu ing Banal a Espiritu, at ikayu ding maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan ha Judea at Samaria, at angga na karing sikote ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua kabang makalawe la keya, at ing biga pimpana ne king panmanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya. Inyang bigla la linto king arapan da ring aduang kataung makaimalan maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, Bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu, nung makananu yeng ikit mitas banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Ikong sablang tau, makpak kayu, kimit nung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilug a yatu, iya ing aring sakdal degulan. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitan na neng kapurian ing Ari. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu. Keya dalit kayung kapurian. Mag-ari ing Dios karing sablang bansa, makalukluk ya king sagradung trono na. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan a lasana ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal, at ing alang angga nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, iya naman ing pepasubling mie kang Kristo, at milukluk keya king banua, king danewanan ning Dios. Inya, atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maigit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king paintungul man. Pepailalam ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning iglesia. At ing iglesia, ya ing katawan nang Kristo, ya ing kasasakdalan na nitang misasakdal king sablang bage nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyu. Kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panaun. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minta la ring 11 a alagad king Galilea at tinaglus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Panakit da keya, siniklod la king arapan na, bista man mikakunu la pa ding aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu miyabie kanaku. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Dakal pung bage balamu contrast la, pero potang piyabe mu la, masanting la pala, ne pu. Dinan da kung alimbawa. Ngana, black and white, ne pu. Marim la, kapale, ne pu. Kalisangan. Diyos ko, magkanu pu ing kuryente yu? Katas, ne pu. Uling e kami batang yang electric fan, ampo pang aircon, e la pu patugut ngening panaun a iti. Atin pa pu, maslam, mayumu nga tamu, ne pu. Payat, pakagulisak ye pa. Pota mung karas karin, ne pu. Matsura, thank you. Ganti ku. Atin pa pu, deng miyayaliwang balamu mu, e la pwedeng miyabe nga tamu. Ngaku pin kekayu matas, mababa nga tamu. Kaluguran kung kapatad, balamu mu, they are both on the pinaka-end deng egana-ganang areti. Pero, lawen tamu pu na ning kai, malyari la palang mag-complement dening bage areti. Halimbawa, nya pung misan atin kung kaluguran, favorite color ning black. Nya pu nyang mikabale ya, buri na kanu, ing pintura ning bale na black. Menakit na ku ngan tita. Nya pu, ay, ngami kaya kinontra ke ngan. Kaybat, mig-consult ya keng metung interior designer. At kaybat sabi nang makanyan, nung buri ye pu talaga ing black, kana, we will make it as an accent. Yan namu pu ing maging accent na ning bale yu. Anyang pepagawa ne, it's all white, pero ing accent na, puro black. Kaybat deng egana-ganang appliances na, electric fan, deng kayang sofa, deng egana-gana, they are all black, ne pu. Anyang lugub kami, kasanteng, kalinis a kaket. Aliwa man ta, nakaelegante, balamu e katas a itsura ing bale na because of black and white. Balaku sa mung extreme la riyan. Pero potang piyabe mu la pala, they will complement each other. Ngaku pung sinabi kekayu nandin, maslam ngaku, ing binye yung kabaliktaran na, mayumu, ngayu. Pero atin pung manyaman a ulam, e wari itang sweet and, olen mu na. E pu manyaman yan. Pero balaku sang contrast la. Pero they will complement each other. Pwede la palang piyabe at kaybat, manyaman ya ing kalulwalan na. Masanting ya ing kalulwalan na. Atin pa pung metung, sabi ku nandin kekayu, mapali, marimla, ngayu ne pu. Aganaka ke pu ya pu, kunyang atsu ne keng aliwang bie, pota pung mikakarayuma ya. Rayuma ngara reng minunang nandin anyang 6 o'clock e. Ta pung muscle spasm, ngana, tang potang mabuo ya, itang lamig, o itang pakarimla, ngara. Atin ya pung gagamitan, itamu pung gagamitan tamu keraklan, locally, Efficascent oil e, ne? Yang gamitan tamu. Ya pu atin yang gagamitan, ing lagyu na, Icy Hot. Nung idindam yu ne pu yan, bat ya Amerika, Icy Hot, padala de pa pu nitang anak nang metung. Yan pu ing gagamitan na, and very effective ya. Pero look at the term, Icy Hot. Yelung mapali. Mena nakayelung mapali, ne pu. Ala, pero makabie yang kapaldanan kening ating kapanamdaman. Kaluguran kung kapatad, obat sasabian ku kekayu reni ngeni. Kasi pu, o ining depatan na ning Ginu, kening kekatang kapagmasusyan ning solemnidad. Pepaitas ya kanu banua, langit at lupa, nga tamu. Extreme la ren, ne pu, pero ikua nong pikit ning Ginu. E wari pu, agyang naman kareng kekatang albe na teleserye, potang alimbawa, ing metung makwalta ya, ing metung kalulu ya, nang sabian na, "Hindi tayo bagay," ngana. "Langit ka, lupa ako." Unan mu na, e kanu pwede, ngana. Pero pwede ya pin. O ining gewa na ning Ginu king kekatang ebanghelyo. Agyang reng anak a mangalati, potang mamialung la, e wari pu itang langit, lupa, ngana. So, atsu keta langit, e me pwedeng tagkilan. Uling untouchable ya, marayu yang marayu, e pwedeng maging taya, e pwedeng tag. O yan, balamu mu ing sabian na, masyad yang matas sa tika, atsu ka keti. Pero ing Ginung Jesus, pikit ne ing yatu at ing banua. Ini pung kekatamung kapagmasusyan ngeni, marks, balamu mu, ing kapupusan na ning misyun na ning Ginu keti king yatu, at muli ne king Ibpa. Pamanuli na king Ibpa, gatamu king pamanyapasiag king kasalpantayanan, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Makalukluk ne wanan na ning Ibpa. Pikit ne pu ing yatu at ing banua. At king kapupusan na ning keyang misyun keti king yatu, ngana, e ra ko lakwan, kayabe yu ku kapilan man, through His Spirit, king kapamilatan na ning Espiritu. Dati, limited ya king pangatau namung Jesus. Pero ngeni ing kayang Espiritu, paminyagan yu la ring sablang tau, ipakalat ye ing mayap a balita, at ngana kening ebanghelyo, turu yu la king sablang inutus ku kekayu. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan iti, na ita malyari tang miras king kayarian na karin banua. Nya ing kekatang panina, pe wari, bisa tangan miras banua. E ko bisa. Bisa kayu? Ngeni na. Ay, ali pa mu, ali pa mu. Ali pa mu ne pu. Pero bisa tangan miras karin. Itamu ngan bisa tang mangat. Bisa tamu pung mitas. Pero makananu tang mitas, mangari tamu king Ginu tang Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, pikit ning banua at ing yatu. Neng kaya ring kekatamung pamagtas, limbawa, kabiayan ya yan, grades la riyan, ne pu, o posisyun ya yan, o kaya ing kantas ning bie tamu, neng kaya balamu imposible ya, balamu, ay, makananu nga mu, e yata malyari. Pero, o ini tuturu ne kekatamu ning Ginu, makananu, yapin itang manatili tamu king pangayubug tamu kaya. At ing Espiritu na yang manatili king balang metung kekatamu. Bang kanita, mitas tamu. Bang kanita sulapo tamu. Mengari mu pu keng lobu e wari, atin yang helium nga tamu. Nung ala itang helium, sulapo ya? Ali ya. Nga tamu ala yang espiritu. Pero, potang atsu ya ita miangat ya. Anya pung mangalati kami, uling mal la reng lobu kanita, malagad kang mikalobu, e me buring mawala. E me buring mabating, e me buring sulapo. Nya nang gawan mu? Itali me keng tinidur, keng kutsara, keng bakal, at nanu mang pwedeng maging pabayat nga tamu. Pabayat. Nung atsu ing pabayat, e ka sulapo. Ala yu ing ali ka miras ketang buri mung puntalan. Anya dayu la ring sablang pabayat kekatamu. Nanu la ring pabayat a ren, neng kai, deng kekatamung kainan, kakulangan, katamaran, pati na kasalanan, ding e gana-ganang den, they will prevent us from going up, miras ketang matas a kabilian. Itabili la ren. Uling ing Ginu, menik yang alang tutukluan, alang daramusakan, e ginamit eran, nune minangat ya uli na ning sarili nang kagiwan, ning sarili nang kabanalan, ning sarili nang pamanupad king kaburian ning Ibpa. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu, nya pin, miyabe-yabe tamu king metung mung espiritu, ing espiritu na ning Ginu. Anya pin, keng kilub na ning kekatamung pisamban halimbawa, ating makwalta, ating kalulu, ne pu. Ating banal, ating makasalanan. Ating e tamu kalahi, matuling, ating maputi. Mialiwa pero ing e gana-gana. We live in one spirit, and that is the Spirit of the Lord. At itamu ngan, ing plasa tamu, miangat tamu, mitas tamu, kalupa na. Keni man keti king yatu, king pamanangat tamu sana, nanu man yan kabiayan, posisyun, mialiwang kapagnasan tamu, sana, ala tang tutukluan, ala tang daramusakan. King kapamilatan ning kagiwan, talentu, at pamagpursigit, pamagsumikap, miangat tamu, kalupa na ning Ginu. Angga king miras tamu king kayarian na, karin king banua. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti ing Ginung Jesucristo pepaitas ya king ligaya ning Ibpa. Karin manalangin ya para kekatamu at kambe tamu. Nya nga tangan pung maklis keya, O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang maniwala king banua. Manalangin tamu, ban panualan taya naman ing yatu, ang nunu katatutubud nang Jesus, nyanga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang mebinyag kang Kristo, manalangin tamu, ban tuparan la ring kautusan a binye na kekatamu, nyanga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang maniwala king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, manalangin tamu, ban ayagyag taya ing kapamilatan ning kekatamung pamibiebie, ring ala pa king kasalpantayanan, iti ya, nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang sira kapanaligan, manalangin tamu, ban ila at itamu, e ta kalingwan, ing maygit kang kayupayan, kesa king sablang dewakan, nyanga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang taung mayap a pilubluban, manalangin tamu, ban ila at itamu, akit tamu king balang aldo, ing kayabe taya, manggaman king kapupusan ning yatu, nya tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sa king karian nang maligaya, ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, gawan mung metung a pamaitas ing bie mi, metung a mapibabatang panyulung king bie at lugud mu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikisaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu reting kekaming ain ngening pagmasusyan mi ing pamaitas na banuang Kristong kekang Anak. Mananu na sanang ding keyang kalam saupan da keng mitas kayabe na karing tula ning banua, a nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni ing kaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekaming Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus Marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting Eukaristia, tatakman mi ing dibinung bie a pigkalub mu king yatu. Saupan mu keng tuking mitmung lugud kang Kristo, painturu king bie alang angga. A nung nu ya Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Metung pu kareng tinggap ming evaluation during the synod, yapin pu itang masyadu la kanung makaba deng financial report. Anya pin pu, nung paya yu, mag-stay tamu pu, gewa mi ne mu pung summary report deng kekatamu pung fa-flash keng screen ampong re-report. The details will be posted keta pung bulletin board. Pero third Sunday pu ngeni, anya pin pu kabang mag-report la, atin tamu pung second collection. Nung e ku pu magkamali, anya kasi, World Communication Sunday, ampong Saint Peter's Chair. Nung e ku magkamali, sabian ke pung pasibayu kaybat. Pakiramdaman taya pu ing report. Basan ke pu kekayu ngeni ing Statement of Income and Expenses for the period ending April 30, 2023. Gross income for the month of April 2023, 336,300 pesos. Less operations and parish rectory related expenses. Operational expenses, 74,800 pesos. Parish rectory related expenses, 68,878 pesos and 31 centavos. Total expenses, 143,678 pesos and 31 centavos. I-deduct taya pu keng gross income, kaya atin tamung excess from income over expenses a 192,621 pesos and 69 centavos. Distributed as follows: 50% share for parish fund, 96,310 pesos and 85 centavos, at 50% share for parish priest discretionary fund, 96,310 pesos and 84 centavos. Munta ta pu keni keng parish funds. Parish funds available as of March 31, 2023, amounting to 66,764 pesos and 74 centavos. Ding expenses ta pu, madagul la king kekatamung funds available, 162,791 pesos, kaya atin tamung negative fund balance a 96,026 pesos and 26 centavos. Idagdag taya pu itang 50% share for parish funds a 96,310 pesos and 85 centavos, at idagdag taya naman ding donations amounting to 37,034 pesos and 42 centavos. Kaya ing total funds available keng parish funds as of April 30, 2023 amounts to 37,319 pesos and 1 centavo. Ngeni pu, basan ke kekayu ing Statement of Income and Expenses para king Parish Fiesta 2023 for the period ending April 30, 2023. Income derived from Hermanidad, 137,000 pesos. Resibaryo, 78,363 pesos. Solicitations, 29,000 pesos. Ing parish fiesta gross income tamu pu, 244,363 pesos. Mika operational expenses ta pu anyang fiesta amounting to 235,950 pesos and 48 centavos. Kaya ing excess from income over expenses tamu, 8,412 pesos and 42 centavos. Deni pu menibatan la kareng donasyun. Dakal a dakal salamat pu king saup a ibabie yu king kekatamung parokya. Den pung second collection tamu for this month, May, munta la pu king World Communication Sunday, ampong Opus Sancti Petri o Saint Peter the Apostle. Lako pung kutang. Ala na naman kanyan e. E yu apansinan, matas ya pu ing kekatamung collection for the month of April, uling pung karin ya meganap ing Maleldo, ampo pa ing fiesta. Nya pin pu maragul ya naman itang kekatamung expenses. Ing metung pung panenayan tamu kanyan, ya pin ing e palinwal karin, ya pin ing kuryenti. A problema tamu ngan, ne pu. Ganakan yu, memagmisa tang bengi, ampo pa inyang fiesta, novenaryo, makasindingan pu ing e gana-ganang sulu. Nung dinobli ko pu, ay Diyos ko, ikami man yata. Nya, panayan taya pu keng May ya pa kanyan lungub itang bayad keng kuryenti tamu. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan, at ngeta pung detalye na ning kekatamung financial report, akit yu pu keng bulletin board. Lako pung kutang. Uy. Ala pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ay, atin pa pala. On Saturday pu, May 27, itamu pu ing mag-host keng Vigilia de Espigas, a panimunan da pu reng kekatamung EMDC, at datang ya pu ing mabilug a vicariate na ning Virgen de los Remedios keti. It will start at 5 o'clock in the morning, pero ing misa pu will be at 6:30 in the morning. Kayabe mi la ngan pu deng pari ning vicaria at deng miyayaliwang delegates from the other parishes within the vicariate. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.